Tuzing ah Bawipa nih a ka hmuhtermi si caah mu. Ka vun chim ding ka ti han ka ning a zak. Asinain Bawipa nih a ka hmuhtermi si caah zei a si ti si ahcun Bawipa duhning kha na lungthin in zuan hnawh. I Paul nih Efesa cakuat ah a kuatmi te si i Paul nih Efesa hna sinah ca kuatmi ah khan Bawipa duhning kha na lungthin dihlak in zuan hnawh ti si. Lungthin dihlak in zuan hnawh timi cu kan zuan hnawh cio ko lai i mi tampi cu a har tuk a timi tampi ka ton hna. Hi cucu tuzing ah biatlangpi ka vun tar lai i Mirang holh ahcun doing the will of God from your heart. Na thinlung in zuan hnawh ti ka si. Tuzing ah hihi Bawipa nih a ka pek. Hi a ka pek lio te ah hin TV ka zoh i kan nu nih TV he kan zoh i thaizing maw si lai tuzan dik si a thok hnga. Tuzan le thaizing ah hin nanmah USA i Florida le Southern Carolina le Northern Carolina le Maryland kha Dorian Hurricane nih tu hi a chimhhrin lai ti ko si mu. Chimhhrinnak a tuah lai. Sinain a chimhhrin dingmi ka khuaruahhar ning cu si ti si ahcun nu le pa nih fale velh kan timi funghreu kan i put i kan velh cang lai ma ti khi velh cun velh li lo nain kan velh cang lai maw ti khi kha bantuk khan a chimhhrin lai. Chimhhrin lai. Velh cu vel lai lo nain kan velh cang lai ma ti khan chimhhrin lai. Tikah fale kha fale a simi lawng te kan si ko i kan nu le kan velh cang lai maw an ti le a lung nganmi hna khi na duar ka velh ti bak si ko. Na duar ka velh. Sinain tang a dormi cun ka vel ti hlah ka nu, ka tuah ti lai lo ka nu, ka palh ti lai lo ka nu, na nawl ka ngai cang lai ka nu a timi cu an um lai nain na duar ka vel timi an tampi. Kei cu ka hmet lio ah ka nu le nih kan vel cang lai maw an ti poah cun na duar ka vel timi khi ka hriam na mang bikmi si. An ka vel han ka thiah thi ko ning ka ti hna. Cu tikah ka nu nih ah vel hlah zaangfak si thi sual lai ti. Ka hmet ten rak ka vel bal lo. Thi sual lai ti phan piakmi pawl lung ngan tuk ah kan velh hlan ah hmanh ah na rual ka velh ka thi lai timi cu velh tikah thi sual lai ti an ka vel bal lo. I Durian Hurricane tu hi Florida le South Carolina, North Carolina le Maryland kha tu hi chimhhrin a timh si. Khuaruahhar ka timi cu TV ah an piah i aa thawknak kha Florida tang tein aa thawk i a donghnak kha Maryland ah va dong. Hurricane Dorian thli aa thawknak kha Florida tang tein aa thawk khi hrampin rak i thawk lo. Florida hram tein tang tein aa thawk i a va donghnak kha Maryland kam tein a va dong. Cule ramri in kal loin rili chung lei tein a kal i ramri te kha cu a chem tein a chem. Tile thla kan cam te thla a hmanmi hna nih an kan chem kan tlu bantuk khin a chem tein a chem. Kha a ṭhawngmi nazi pakhat ah mengza le 80 in a kalmi kha cu rili chung a kal i Florida le South Carolina le North Carolina le Maryland cu nazi pakhat ah meng 100 le meng 50 a kalmi kha an ram cungah kal lo an ram kam ah kal rili cungah kal. Sinain rili kam vialte kha kha thli nih khan a zia tein a zia lai. A zia tein a zia lai. Zia timi Lai holh cu ka thiam lo cu ka ngai thiam lo. Zia timi a sullam ka theih ca ka ti sawm i si mu. Zia timi cu na pong pa zuri lio ai ti na vun ti a teng bantuk khi mu na tha na chuah lem lo na ah nangmah hi na te a teng. Laitlang lei na cu ah kan hei ti an i teng cu te an kan cuai ko. A ka teng ti mu. I teng se kan ti lem lo nain hung kan va te a thong mi nim te a teng. A ṭhawn tuk caah kan ramri tampi kha fak tuk in mu aa tengmi zong um lai inn a rawkmi zong um kho men i mi cheukhat cu na duar ka vel ko timi cu a velh ko hna lai ta velh ko hna lai ta i thli kal ning ka zoh ah khin zahan ka chimmi Jonah le Nineveh kal lo kal lomi Jonah le Tarsas i sipuai a tuahmi mirum pawl kha hmunhma kha tu an phanh lio cu si. Jonah ti chung an hlawh ni ni thum an nunmi maw khuaruahhar si deuh hi kai hurricane thli hrannak i Bawipa nih a zohkhenhmi hna timi kha mi tampi an thei lo. Thei lo. Zeiruang ah minung mit le Bawipa mit aa khat lo ei. Tuchun ka biatlangpi cu minung zohning le Bawipa zohning aa khat lo. I cucu Efesa ngan paruk a hme pakhat in pariat ah Paul nih Efesa mi ca a kuat tikah zei a ti? Minung zoh ning le Bawipa zoh ning aa khat lo timi kha a kuat hna. Cu hnu ah Samuel ukkhatnak a ngan 16 a hme paruk pasarih ah Samuel kha Bawipa nih a chawnh hoi. Samuel ukkhatnak a ngan 16 a hme paruk pasarih ah Samuel kha Bawipa nih a chawnh. Bawipa nih Samuel a chawnh tikah a chawnh. Samuel cu ti Jesse inn ah va kal i Jesse inn ah va phan. Jesse inn ah va phan kha Samuel kha amah lungtho tein a va kal si lo Bawipa nih va kal law tiah a fial caah va kal. Bawipa fialmi te hna hi i palh a fawi tuk. I palh a fawi tuk. Samuel kha Jesse inn ah va kal i Bawipa nih Jesse inn ah va kal law ka nawl ngaimi pa kha chiti va toih, chiti va toih. Jesse inn ah va kal law ka nawl ngaimi pa kha chiti va toih law na toihmi pa kha siangpahrang siseh tiah a ti. Samuel chiti toihmi pa kha siangpahrang si ding si. Samuel nih chiti a toih lomi paoh cu siangpahrang si lai lo tinak. Bawipa nih a fial ruangah Samuel cu Eli inn ah Jesse inn ah va kal. Jesse inn ah va kal Jesse kha va ton nih Jesse nih na ka ra Jesse nih ah Bawipa nih na rak tuah. Bawipa nih inn ah va kal law ka ti. Aw Bawipa sile ṭhul law kha zeidah kan in tuah piak lai tiah na fale au hna. Chiti ka thuh hna lai a ti. Cutikah a fale a vun auh hna i pakhat hnu pakhat Lai phung zong ah, Kawl phung zong ah, minung phunglam zong ah na fale au hna ti ahcun minung nih kan hmuh ning ahcun upa bik kha pek hmasa phung si. Tulio zong ah fapa upa bik Bawipa pemi an tampi. Thla ka cam piak hna tampi. Siapa ka fapa upa bik Bawipa ka pek ee. An rak chuah tikah Bawipa an pekmi kha Lai lei kan rak chimmi a tlung cang. Lai lei ah zeidah kan rak chim? An fale lakah a thluak ṭha bikmi kha sibawi siseh, engineer siseh tiah an ti. A thluak ṭha lo bikmi le a kebeimi, a dam lomi, a zamzaimi, a dermi hna kha Bawipa rian ṭuan seh tiah kan pale nih kum tam tuk an rak chim Laitlang ah. Ka chim ṭhan lai mu. Laitlang kan hule kum 40 chungah khin Laitlang ah khin an fale lakah tanghra ong kho lomi, a thluak ṭha lomi, mah le mah pua com kho lomi paoh kha Bawipa rian ṭuan seh tiah an rak ti. A thluak ṭha deuhmi ca thiam lomi tek tu ka seh sibawi siseh mirum seh tiah an ti Bawipa caan chia lo. A pua com kho lo dingmi kha Bawipa caan rak chia i cucu kum 40 chung an rak chiahmi si. Kan pa le thawngṭha chim in an ngaih si ahcun fale ca thiam lo Bible siang an kuat lengmang tu ka siang zong Bible siang zong tanghra ong lomi tampi an rak kuat. Zeiruang tanghra nan fale tanghra ong lo te tanghra ong mi nung ko te hrang tanghra ong Bible te ka tuan kai di ca ong lomi kan rak kuat. Zeiruang ah a pua com kho lo Bawipa rian tel tuan se ti Bawipa rian tuan dingmi kha bawa com kho lomi an rak pek. Atu America nan phan ti ti si lo nan fa upa bik nan pek cang nan pem cang nan pem cang nan fa upa bik nan pek sinan bia chim kho lomi te hna rak i cang. A dam lomi dan rak i cang nan khuaruahhar cang siapa ka fapa Bawipa rian tuan ka pekmi upa bik pa tu bia chim ti lo e ka fa upa Bawipa bik ka pekmi a zaw lengmang e ka fa upa bik Bawipa bik ka pekmi tu a zaw e a dam lo e zia singa zia ka pekmi Bawipa a lak hnga lo e hi kan Jesse inn ah Samuel a va kal i na fale rak chuah tiah rak chuah pakhat rak chuah i Samuel a zoh i a Bawipa na cohlang lo upa bik pa cohlang ti lo Jesse nih a pek ko nain Samuel nih a cohlang lo. Pahnihnak a va lak i a pek i Samuel nih a cohlang lo. Pakhat hnu pakhat a vun pek i Samuel nih a cohlang lo. Bawipa nih a cohlang lo ee. Pek i cohlan lo timi kha Jesse nih a tawn. Jesse nih a tawn. Cu pek i cohlan lo cu a zei ruangah Samuel nih khan Bawipa cohlan mi a si lo kha a theih. Samuel cu Bawipa nawl ngaimi si caah a cohlan lomi kha theih. Asinain ti hika hin annih nih an rat tikah ti Eliab kha a zoh. Samuel nih khan Eliab kha a vun hmuh. Eliab. Samuel nih Eliab kha a vun hmuh i ti. Annih an rat tikah Eliab kha Samuel nih a zoh i ti. Bawipa chiti thuhmi cu Bawipa hmai a ummi hi a si hrimhrim ko tiah a ruah cang ee ti. Samuel Eliab kha zoh tikah Eliab kha zoh tikah ah hi ca si bak cang tiah ruah cang. Ruah cang. Jesse nih pek ve fale pakhat nu pakhat Samuel nih a cohlang lo ee a ti. Pathian fialmi pa nih atu cu Eliab phan te Samuel nih khan hi bak hi Bawipa chiti thumi cu hi pa Bawipa hmai a ummi hi bak hi a si hrimhrim ko tiah a ruah cang i cu lio ah Bawipa nih Samuel kha chawnh hoi. Kal law tiah rak chawnhmi lawnglawng i rin seh cu Samuel aa palh cang lai. Voikhat a rak chawnhmi nih khan i rin seh cu aa palh cang lai. Atu cu a ruah lio ah chawnh. Samuel a vun ruah lio ah sihmanhsehlaw Bawipa nih Samuel cu a vun chawnh ṭhan. Zei a ti? A muisam in siseh, a pumrua in siseh, zoh hlah ti cang. Bawipa nih voikhat te hna chawnh i rin in rian ngan biapi ṭuan kan i timi te hna ṭih nun zia mu. Bawipa nih kan hnulei kum 20 te hna kan chawnhmi kha i rin in ni nia rian ngan biapi ṭuan kan i tim zia ṭih nun zia mu. Atu cu kan hnulei kum 20 a chawnhmi si lo ni zan te a chawnhmi kha Zahan ah chawnh in hin ah va kal i Samuel cu zahan ah chawnh in hin ah Jesse in ah va kal. Jesse a phanh lio te ah ni khat te ah voikhatnak a chawnhmi aa rinh sual i voihnihnak a chawnh tikah cun sihmanhsehlaw Bawipa nih Samuel sin cun ti a muisam in zoh hlah. Samuel mit kha Bawipa nih mit he aa khat ti lo. A muisam in zoh hlah. A pumrua in zoh hlah. A muisam in siseh, a pumrua in siseh, zoh hlah. Zeicahtiah amah cu ka hlawt cang ti. Bawipa nih a hlawt cangmi kha Samuel nih cohlan a tim cang. Hi biafang te hi amah cu ka hlawt cang ee ti. Samuel nih cun hmu rih lo nain Bawipa nih a rak hlawt cang. Samuel nih cun a rak hmu bal lo ve kha hmanh. Atu a hmuh cang ah a duh tukmi kha Bawipa nih a rak hlawt cangmi ah cang. Samuel a duh tukmi Bawipa nawl a ngaimi Samuel nih a duh tukmi pa kha Bawipa nih ka hlawt cang ee. Hlawt cang timi sullam cu Mirang holh ah cun hitin a ti. I have rejected him. Ka hlawt cang timi cu a nawl a rak ngai bal i a ngai ti lomi kha hlawt si cu. Biafang khi kan vun ruah deuh a fiang deuh, kan vun ruah deuh a fiang deuh, kan vun ruah deuh a fiang deuh, kan ruat lem lo ahcun aa cawh dih. Tulio zumtu tampi cu biafang khi an ruat lem lo i an cawh dih. Cawh dih. Voikhat a rak thimmi khi zungzal in ti an ruah. Voikhat nawl ngaimi khi zungzal in tiah kan ruah. Ah kan hnulei kum 20 Bawipa nawl rak ngaimi kha nihin tiang tiah kan ruah. Cucu Mirang holh zei an ti? Taken for granted. Zei a si? Hlan lio a cangmi bik kan i rinh cuahmah. Hlan lio kum 20 lio i Bawipa nih a kan dawtmi bik kan i rinh. Kan hnulei kum 20 lio Bawipa nih a kan hmanmi kan i rinh. Taken for granted. A kan hman zungzal lai tiah kan ruah. Si lo. Nawl ngeih ning tein kal khuaruahhar si zia kha kan pemh ti lo. Kan zei ti? I have rejected him. Ka hlawt cangmi papi si e. Samuel nih a hmu rih lo, Bawipa nih a hlawt cang. Bawipa hmanmi pa nih a hmu rih lo. Bawipa hmanmi pa nih a duh tuk lio ah khan Bawipa nih a hlawt man cang. Cu ruangah bei zumtu tampi cu Pathian hmanmi, Pathian hmanmi ti kan hmang. Pathian nawl a ngaimi kan ti kho lo. Pathian nawl a ngai liomi ti kan hmang lo. Pathian hmanmi ti kan hmang. Pathian hmanmi, Pathian hmanmi kan ti. Pathian hmanmi seh a nawl ngai le ngai lo kha kan pet nawl ngaih lomi Bawipa a hlawt cangmi hna kha Pathian hmanmi kan ti. Cu nih zeidah Samuel caah kan Samuel nih chiti ka toih lai tiah a vun ruah lio ah ti amah cu ka hlawt cang a ti. Amah cu ka hlawt cang. Cun Bawipa nih Samuel kha a chawnh ṭhan zeiti zeicahtiah tiah ti a hlawtnak kong lam a chimh. Zeicahtiah zeitintiah Bawipa nih cun ti mi nih an zoh ning in a zoh ti lo. Mi zoh ning Bawipa nih a zoh ti lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun ti lungthin a zoh ee. Mi nih cun Bawipa nih a hmanmi a rak hmanmi Bawipa hmanmi pa tin a zungzal in a hman lai tiah kan ruah. Atu a hlawt cang. Cu zei ti sihmanhsehlaw Bawipa nih cun ti mi nih cun lenglei langh ning kha an zoh i kei nih cun lungthin ka zoh chunglei hmanh a ti lo lungthin bak chunglei hmanh a ti lo chunglei hmanh ti lo lungthin bak ka zoh ti chunglei lawnglawng hmanh si lo a lungthin bak ka zoh ee tiah ti ee ti Mirang holh ah cun but the Lord said to Samuel do not consider his appearance or do not consider his height. A tung sangmi zong zoh hlah. A mui dawh zong zoh hlah. Umtu zia thiammi zong zoh hlah. Zoh hlah. Umtu zia thiam zong kha a zohter lo. Zoh hlah. I have rejected him. Ka hlawt cangmi si ee ti. The Lord does not look at the things man looks at. Bawipa nih hin minung mit a hmang lo. Minung mit in zoh ning in a zoh lo ee ti. Minung zoh ning a zoh lo. Man looks at the outward appearance. Minung nih cun lenglei in kan zoh i bia kan khiah lengmang. Bia kan khiah lengmang. Sihmanhsehlaw the but the Lord looks at the heart. Thinlung a zoh bak ee. Bawipa thinlung a zoh. Voi tampi thinlung zoh a har ning hi thinlung zoh a har taktak. Zei ruang ah thinlung zoh a har? Minung nih hin thinlung zohnak ding ṭhawnnak kan neih lo caah thinlung zoh a har. Bia tu ahcun ka vun chim te lai mu. Rawl ulh le thlacamnak in co dingmi khi cawnpiak vang co kan i tim. Mi tampi cu. Voi tampi cu mi tampi cu rawl ulh thlacamnak in co dingmi khi cawnpiak vang co kan i tim i kan cawnpiak hna an co lo. Kha khoi kal ah na vun hmuh lai ka vun chim te lai mu. Samuel. Samuel cu a nu Hannah ni thum rawl a ul i a chuak. A nu Hannah ni thum rawl a ulnak inn cu Eli inn ah ul. Eli inn ah mi Eli nupi cu rawl ul bal lo i fa pali ngei i Samuel bantuk an chuak lo. Kha cuka zawn te cun nan ruat bal ding maw mu? Hannah ni thum rawl ulnak inn cu Eli inn a si. Inn ngeitu nu cu fapa pali ngei Samuel bantuk an chuak lo. Rawl ul thlacamnak inn a ngeitu nu chungin fapa pali an chuak i Bawipa nawl ngaimi an chuak lo. Midangpi rawl a va ulmi nu chungin Samuel a chuak. Curuangah Samuel ukhatnak zeiti Eli innchungkhar ah Hannah rawl a ul i ni thum Thiang Thlarau rak tong i Hannah Thiang Thlarau ton ti Hannah cu mihrut a lo i zurimi a lo i Thiang Thlarau nih chon tikah ti Eli hmanh nih a pemh ti lo. Hannah zian zu na ri tiah ti a ti. Zian na zu na ri a ti tu pa Eli nih khan fa pali a ngei Samuel a chuak lo. Tlangbawi pa nih Hannah rawl ulmi nu kha Thiang Thlarau a chawnmi nu kha zia zu na rit tiah a ti. Fa pali a ngei Samuel a chuak lo. Bawipa nawl ngaimi chuak lo. Bawipa nawl ngai te hna i kan i cawnpiak le a ngai le tiah ruat men tam tuk. Kan i cawnpiak te deuh, a zual te deuh. Cu ruang ah pei ka ti lengmang cu. Bawipa nawl ngai nan fale nan cawnpiak ahcun innpa an fim lai. Lai tuan bia um zei ti a fa tu fim la innpa tu fim timi khi Bawipa nawl nan fale nan cawnpiak tuk hna innpa an fim lai. Zei ruangah khi innpa pa hi kawm hlah na ti lengmang lai kha kawm hlah nan ti pa fim te lai. Thluachuah co te lai kha na cawnpiak mi pa kha a zual bik te lai. Bawipa nawl ngaih te hna le nu le pa nawl ngaih te hna a cawn kan i cawnpiak a har kho ne cawnpiak te deuh a zual te deuh. Cun be fale cawnpiak i cawnpiak kho lo fale thungfung tuk hmangmi nakin an tuk da deuh lenglei aa daw da deuh chunglei a zual da deuh. Bawipa nih lenglei a zoh ti lo chunglei a zoh cang. Nan fale nan velh da deuh lenglei aa daw da deuh nan velh da deuh lenglei aa daw da deuh chunglei a zual da deuh lenglei aa daw da deuh chunglei a zual da deuh i fa tam fak tuk tuk mi hna cu an lenglei von i daw i Bawipa na zoh ti lo. Chunglei zohmi Bawipa nih cun fung tuk in nawl a ngaimi kha si loin rawl ul thlacamnak nun pehmi nawl a ngaimi hna kha a kawl cang. Cun an rawl ul thlacam in co dingmi khi mi tampi nih siang kainak te hna co kan i tim. Cu lawng Bible siang kha an file an chimh kho lomi vialte Bible siang an kuat i Bible siang va phan i sianginn ah cauk vialte kan chiah hna nawl ngei nun kan cawnpiak i a ngah lo a cawnpiak tu zong kan i khat kan cawnpiak hna ni khat cauk kan relmi cu nawl ngai cauk nih khan ma zohnak a si midang zohnak kan a nawl ngai ma ngai lo khi pa khi ti kan zohnak ngai lo mi lawng te kan hmuhmi vialte ho nawl ngai lo i keimah te ti mi tlau kanmah zong tlau dih zeiruang rawl thlacam in co dingmi kha cawnpiaknak in kan zon hnawh i lenglei lawng kan remh khawh chunglei kha a tang Bawipa kawlmi tlau lengmang mi tampi cu cawnpiaknak ngah dingmi khi rawl thlacam in an zuan hnawh ve hoi an ngah ve hoi lo rawl thla na cam lai i nawl ngei nan vun pemh lai Cu hnu ah siang na kai dingmi kha si. Mi tampi siang kai lo rawl ka ul lai i siang kai mi hna fim la ka co lai te kan ruah ve hoi siang kan kai ah kan co hlei lo. Cauk tampi rel in ngah dingmi khi rawl ulnak ka ngah lai ti an ruah in ngah ve lo. Mah le area cum ta. Rawl ulnak ngah dingmi cu rawl ulnak ngah si ko i carelnak ngah mi cu carelnak ngah si ko i cawnpiaknak ngah cawnpiaknak ngah si ko i siang kainak ngah siang ngah ngah si ko i amah le hmunhma tein chia dingmi kha kan chia kho lo. Chia kho lo. Eli cu tlangbawi a si i a innchungkhar a innchung ah hin rawl ulmi Hannah cu rawl ul i Thiang Thlarau ton nain Eli le Eli nupi nih Thiang Thlarau an tong lo. Cu ruangah fa an neih tikah fa pali an ngeihmi Bawipa nawl ngai lo. Cu ruangah Eli a tar tikah cun ti a fale pali chung Bawipa nawl ngaimi an chuah ti lo caah Samuel a thim. Samuel a thim. Bawipa nawl ngai lomi cu an thi dih ko, an nung lo. Bawipa nawl ngai lomi nu le pa nawl ngaimi an nung timi cu a har ngai. Har ngai. Laitlang ka va kal zong ka hoi le thimi tampi an um i ka hme ran ka chalh timi, bawlung ka chuih timi, ka kal timi na ka va kawl tik na an rak um ti lo. An nu le pa ka pa ke cu amah hoi ka si o amah hoi man si ka fa amah ka hoi pa na hoi pa thi cang. Zei ruang dah thi te kal na zu nih a thah ti zu nih mi a that lo nawl ngei lo nih mi a thah. Nawl a ngaimi hna cu zu an din zong an thi lai lo. Zu nih mi a that lo, nawl ngei lo nih mi a thah. Nawl a ngaimi hna cu zu din zia zong an thiam tuk. Zu khi damnak in a ding khomi an tam tuk. Cu ruangah pei Germany pa ka professor pa kha zu a din i na ding bel lo maw ti kei nih zu din cu mi an thi an ti ti kei ka thi ṭung lo ti. A din zia thiam lo mi pan thi ko cu ti. Laimi cu an thi dih ti aw a din zia an thiam lo ca si e. Kan i Germany cu damnak ah kan din. Zan khat ah hi zat te ka din lengmang a ri zong ka ri bal lo i a thi zong ka thi lo a ti. Kan i Laimi cu zan khat ah buri tun khat ngan din. Cu hmanh ah zei kan ti rih ka ri rih lo e kan ti rih hoi. Va cawk chap rih lo kan ti rih hoi. Za seh kan ti zong ah phaisa ka ngei ko kan ti ko. Kannih kha rit timi ko kha kan dawi. Dam timi kan dawi thiam ti lo. Zu nih a thah in a hawipa cu e aw si tak e ka ti ko. Sinain zu nih mi a that lo. Nawl ngei lo nih mi a thah. Nawl ngaih lo nak in mi kan thi. Nu le pa nawl kan pem lo. Siangsia nawl ngaih kan tim lo kha. Siangsia pa a sia Pathian nawl lawnglawng ngaih ding tiah ka ruah lio ah sia te nawl ngaih ding timi cu sia te nawl cu thlarau lei si maw tiah si le thlarau lei si kho. Siang na sia te nawl va ngai law ca na thiam na thiam na thiam na thiam lai. Doctor boy teng ngai lai. Sia pa doctor boy cu Pathian na duh maw duh tuk han ta. Nawl a ngaimi nih buai ngaimi cu Bawipa na duh. Nawl ngai lo mi buai ngaimi belte cu ka chim thiam lo. Sia te nawl ngaimi nu le pa nawl va ngai va ngai law mirum na chuah lai sia pa nu le pa nawl ngai bawipa bawipa nawl ngai long kan ruah le bawipa nawl ngai sat lai ma ngai hen ta kan nan rum lai bawipa na rum ma duh ma duh hen ta nawl a ngaimi an rum cha duh Nawl a ngai lomi rum belte cu Bawipa nih zeiti nawl a ngai lomi hna cu ti a rumnak vialte ka thlakpiak dih lai ti. Kha. Bawipa nawl a ngai lomi cu a rumnak vialte ka thlakpiak dih lai. Bawipa nawl a ngaimi cu vutcam in ka cawi lai siangpahrang ṭhutdan tiang ka pek lai. Nawl ngaihnak ṭhawnnak. Ni na zumtu tampi cu vutcam in cawi siangpahrang tiang cawi khi dakaw zumhnak ngah ni tim cu. Zumhnak ngahmi a dang si ve ko ve. Zumhnak kan ngah mi zungzal nunnak kan ngah. Jesuh kan ton. Zumhnak ngah mi tampi ko ahcun Jesuh na ton tikah a nawl na ngai lo ahcun zumhnak ngahmi a ummi, nawlngeihnak ngahmi a ummi. Curuangah mi zumtu tampi cu ti kan cawh, kan kalh. Atu ah, atu zing ah ka vun chim ta lai. Samuel cu Bawipa nawl a ngai. A nu Hannah rawl ul caah. A nu Hannah rawl ul nih thum rawl ul i Thiang Thlarau tawn i a nau inn chungah Bawipa nih a thiangmi fapa chiah piak. Elizabeth cu di rawl ul lengmang i a fapa tipil petu Johan a chuak i a nu paw chung bak Thiang Thlarau na khat cang ti. A nu paw chungah tipil petu Johan Thiang Thlarau na khat sin Hannah Elizabeth paw cu Thiang Thlarau na khat ve lai cu. Elizabeth paw chung mi tipil petu Johan a nu paw chung lio Thiang Thlarau a khat ti seh a nu paw zong cu Thiang Thlarau a khat ve lai cu. Nawl a ngai lo mi paw chung Thiang Thlarau um khawh si lo. Paul nih zeiti Korin ukhatnak cakuat khatnak ah a ngan paruk a hme pakua nannih zong hlan lio cu Pathian nawl nan rak ngai lo e ti. Sihmanhsehlaw cu Pathian nih an ngaihthiam cang hna, a nawl ngeihnak nan phan cang. Nannih cu hlan lio Pathian nawl nan rak ngai lo e. Atu Jesuh Khrih thawngin Pathian pennak nan lut cang. A nawl ngaih loin vancung pennak lut khomi hohmanh um lo a ti. Ni nih zumtu tampi cu nawl ngaih lo vancung pennak lut kho si lo timi khi thi tikah an ruah i atu lio lu kha an pemh lo. Thi tikah vancung a phan lo ma sia an kan ti na phan lai sia sia Paul nih phan pennak na lut lai lo ti pennak lut le vancung phan cu a khat ko lo ma khat lo. Vancung phan cu thi hnu ah pennak lut cu tu bak. Pennak na luh lo si ahcun teinak na co ve lai lo. Pennak na luh lo Jesuh bia nan i ruah kho lai lo. Pennak na luh lo Jesuh thawngnak na hmang kho lai lo. Pennak na luh thiang thlarau na hmanmi kha Bawipa duhning na hmang kho lai lo. Nangmah duhning na hman lai. Cutikah tuzing cu tuzarh chung nan sin tete khanmi te ka vun chim ta lai. Aa pum kho lomi tampi nong nan rak um caah nihin chun rak chim lai. Tutan na sinah ka chimmi hi A tlangpin pahnih ka chim. Khatalei ah ti le rawl kong ka chim. Ti le rawl cu hnu ah thil le thuam pahnih ka chim. I ti le rawl le thil le thuam pahnih ka chim i ti le rawl zei a si ti sian ti cu nunnak, rawl cu thaumnak, ṭhannak. Ti cu na nung lai, rawl nih na tha umter lai, na an ṭhanter lai. Rawl in ṭhannak, tha umnak, tha caah, ṭhannak caah, damnak caah, ti cu nunnak caah, ti le rawl. Hika le thil le thuam. Thil le thuam cu taksa khuhnak, taklawng ummi khuhnak, thil le thuam, mui dawhternak, lenglei dawhternak. Cu tikah tutan na sin chim tikah khan mi tampi cu ti le rawl hi thlarau ti le rawl tiah min a bunh min um. Taksa ti le rawl tiah min a bunh min um. Taksa ti le rawl le thlarau ti le rawl cu min an bunh. Sinain thinlung ti le rawl, thluak ti le rawl timi kan bunh kho lo. Ti le rawl timi taksa caah kan pemh nain thinlung caah kan pemh lo. Thinlung zong ti le rawl a herh. Thluak zong hi ti le rawl a herh. Kan thluak hi ti le rawl kan pek lo ahcun, kan thinlung hi ti le rawl kan pek lo ahcun, kan taksa hi ti le rawl kan pek lo ahcun, kan thlarau ti le rawl kan pek lo ahcun timi pali tiang kha pem loin thlarau le taksa lawng pemi thinlung le thluak an pek ti lo caah thlarau le ti le rawl pemi hna nih thluak hi an cawm ti lo. An thluak an cawm ti lo, ti an pe lo, an thinlung an cawm ti lo tikah thla a cam tukmi kha mi a daw kho lomi ah cang. Zei ti siapa thla a cam tukmi te hna kan zoh hna i mi a huami lawng te an si lungthin ti le rawl a ṭammi an si. Lungthin ti a halmi le rawl a ṭammi. Lungthin ti a halmi le rawl a ṭammi cu dawtnak khan hmang kho lo. Taksa ti a halmi le rawl a ṭammi cu an tham lo. Lungthin ti a halmi le rawl a ṭammi cu dawtnak nei lo. Thluak ti a halmi le rawl a ṭammi cu khua an ruat kho lo. Khua an hmu kho lo. Mi zawn an ruat kho lo. Thlarau ti le rawl a ṭammi hna cu Bawipa lung an tong kho ti lo. Lung tong kho ti lo. Kha ti le rawl. Hika le thil le thuam. Mi tampi cu taksa thil le thuam lawng kan pem i thinlung thil thuam kan pem lo i thluak thil thuam kan pem thlarau thil thuam kan pem ti lo i taksa cu tangka kan ngeihmi vialte thil thuam kan tuah piak. Kan hmai kan i thuh, angki kan i hruk, kedan kan i hruk, atu kanmah bantuk hin taksa cu thil thuam kan pek. Asinain kan thinlung thil thuam kan pek ti lo. Kan taksa thil thuam kan pek bantuk hin kan ṭamh bantuk hin thinlung ṭamh a hau timi khan pek ti lo. Cheukhat cu kan thluak zong kan ṭam lo, ruahning, hmuhning kan ṭam lo. Laitlang lei kan pa le cu ṭam kan thiam lo, kan thluak kan ṭam lo. Mi kan hmuh ah khin a ṭam kan thiam ti lo, sualnak kan kawl sawsawh. Mi kan hmuh ah khin dawt kan thiam lo, kan huat sawsawh. Lungthin kan ṭam lo, thluak kan ṭam lo i lenglei pum lawnglawng kan ṭam. Thlarau kan ṭam lo, Bawipa ton cang kan Bawipa lungton ding timi kan ṭam lo. Curuangah ti le rawl ah kan taksa le thlarau lawnglawng kan pem i thinlung ca ti le rawl kan pem lo, thluak ca ti le rawl kan pem lo caah chambau kan ngeihmi kha bawmtu kan ngeihmi kan kawl kho ti lo. Hika lei ah thil thuam ah ṭamnak hmun ah taksa kan ṭam tluk in kan thinlung kan ṭam lo. Taksa kan ṭam tluk in thluak kan ṭam lo. Taksa kan ṭam tluk in thlarau kan ṭam ti lo caah chambaunak ha ra. Cu chambaunak ra ti Bawipa lungton ding kha thlacam te hna ngah kan i tim. Thla ka cam lai Bawipa lung ka tong lai tiah kan i tim. Thlacam in ngah kan i timi a zei paoh kha thlacam in ngah kan i timi taksa damnak zong thlacam in ngah kan i timi thinlung damnak zong thlacam in ngah kan i timi thluak damnak zong thinlung thlacam dah kan i timi thlarau damnak thlacam in ngah kan i timi nawlngeihnak ngah kan i tim ti lo. Kan leng le tam ding ah hin tangka herh bantuk hin thluak tam ding ah cauk tampi herh ve i thinlung tam ding ah rawl thlacam ding ah tampi herh i thlarau tam ding ah nun ṭhumnak ding ah tampi herhmi kha kan thei ti lo. Curuangah kan zei ti Samuel cu Eliam a zoh i Eliam kha ṭamh ciami tampi a ngei. Taksa lei ah ṭamh ciami a pumrual ṭha tuk cang. Taksa lei ṭamh cia a pumrual ṭha tuk cang. Taksa lei ṭamh cia a tung sang cang, a pum ṭha tuk cang i Samuel mit ahcun Eliab cu lenglei ṭamh ciami si caah Bawipa thimmi ti nain thinlung a ṭamh ti lo. Thinlung a ṭamh ti lo Bawipa nih a thinlung kha a hlawt cang. Taksa ṭamh tuk ko mi thinlung hlawtmi ah aa cang. Lenglei ṭamhnak tam tuk a comi pa thinlung hlawtmi ah aa cang. Nini ah mi tampi cu kan lenglei a dawh tluk in kan thinlung an ṭamh ti lo. Lenglei kha kanmah te kan i ṭamh ca kan i dawh si lo. Nu le pa i thluachuah te kan comi zong si lai. Cheukhat cu an taksa a dawh nu le pa thluachuah. Cheukhat cu an tung a sang nu le pa thluachuah. Cheukhat cu an pum a ngan nu le pa thluachuah si lai. Cun kan hrin hlan ah rak ngan cangmi cu. Cheukhat cu an hmai aa daw, nu le pa thluachuah. Cheukhat cu an kut le an ke aa daw, nu le pa thluachuah. Sinain anmah nih ṭamh dingmi lungthin an ṭamh kho ti lo. Ṭamh dingmi thluak an ṭamh ti lo. Cauk tampi an relpiak ti lo. Lungthin an ṭamh ti lo, rawl thlacamnak an zuan hnawh ti lo. Thlarau dam dingmi Bawipa lungton ding in an i tim ti lo. Cu tikah Samuel cu ti ka zawn te tlawmte ka chim lai mu a can um ka cun Israel mi hna Egypt sal in luat ding ah an thlacam a fah ning hi an thlacam fah ning hi Bawipa luat kan duh tuk cang e sal kan sin ah kum zali si cang e kum zali si cang e a rau tuk e Bawipa luat kan duh tuk cang e sal si ca fak tuk e tiah sal in luat ding ah thla an cam a fah ning hi Israel mi hna Israel mi luat ding in thla an cam a fah ning le tlang an au fah ning khi luat ding ah thla cam a fah ning a zawmi nih dam ding ah thla an cam a fah ning Ka beimi ca nu le pa nih ka bei dam ning thlan cam fa ning. Biachim thiam lomi ca nu le pa nih biachim thiam thlan cam piak fa ning Bawipa siapa kan fapa i a chuah cang ka hitin mi dam lo chuah mi a dam kho ti lai ma? A fah ning hi. Israel mi luat ding thlan cam fa Bawipa nih zeitin nan thlacam mi ka theih a ti. Nan thlacam mi ka theih nan ca khua ka khan cang lai ti. Lai holh in mu plan khuakhan preparation timhtuahnak execution tuahsernak plan timhtuahnak khuakhannak khuakhan hmasa hnu ah timhtuah hnu ah tuahser Mirang holh ahcun plan khuakhannak preparation timhtuahnak execution tuahsernak nan thlacammi ka thei nan caan luatnak khua ka khan cang lai kaa timtuah cang lai i kan luatter hna lai tiah a chim. Cu a chim tikah Israel mi nih a kan luatter lai tiah an bawh cang. An bawh cang. Sinain Bawipa nih khua khan timtuahnak a ngei. A luatter hna kha khan khua khan an timtuahnak a ngei ah khan ti khuaruahhar simi ka van chim lai mu nan rak theih bal mi si ko lai nain Israel mi hna Egypt ram a luatmi hna lakah ahodah luat hmasa bik? Ahodah luat hmasa bik? Sal in ahodah luat hmasa bik? Sal in a luat hmasa bik mi Moses a luat hmasa bik. Moses cu a chuah cangka thla thum ah sal in a luat. Sal in a luat lawnglawng si lo siangpahrang inn ah phan. A mak tuk. Mi tampi cu nan luat manh ma thei hlah mu. Israel mi thlan cam ruangah hmasa bik a luatmi cu Moses a luat. Israel mi vialte thlan cam ruangah khin hmasa bik a luatmi cu Moses a luat. A nu paw chung chuah thla thum bak a luat. Siapa Bawipa hi a ti lo e zei ruang ah dah hi vialte Israel mi thlan cam mi cu Moses bak lawng te luat. Hruaitu thim dah thil tuah ah hin tawun latu rianṭuantu a herh. An luat ding ah hruaitu an herh kha hruaitu kha Moses kha thim i a nu paw chung thla thum a chuah khan a luatter i Siangpahrang inn ah chiah. Zia siapa Moses thengmang cu a luatter. A nu Jochebed thlacamnak si a ti su kha. Nu le paw chungah va thim cu. Cu lawng Bawipa nih Jeremiah khan nu paw chung kan thim a timi kha zeiruang Bawipa nih nu paw chungah va thim a ti. A nu nawl a ngaih caah. Nawl a ngaimi na nau inn cu thianter a foi tuk. Nawl a ngai lomi nau inn thianter khawh si lo. Nawl a ngaimi na nau inn chungah fa sersiam a ṭha tuk. Nawl a ngai lomi si fa sersiam cu nawl a ngaimi chuak khawh si lo. Nau na pawi lio hmanh ah nawl a ngaimi nau inn le nawl a ngaimi nau inn ah rianṭuannak a khat lo. Lenglei aa khat hmanh ah chunglei aa khat ti lo. Lungput aa khat ti lo. Jochebed paw chungah Moses Bawipa nih a va thim. Zeiruangah Jochebed kha nawl a ngai caah a chuah tikah Jochebed nih fapa te kha zohkhenh lengmang thla thum chung a zohkhenh i thla thum hnu ah ti a va fenhter. Siangpahrang inn ah phan cu Moses hmasa bik a luat i Moses a luat hnuah Israel mi luat dingah kum 80 a rau. Bawipa he a tlai tuk ee zero Moses a luatter hnuah kannih cu kum 80 a rau hnga ti hruaitu pakhat nawl a ngaimi siter hi a fawi lo. Curuangah zum tam tampi cu Bawipa nih a ka thim an ti a ti bal siang an kai i siang an dih hnu ah Bawipa nawl ngai ti lo. Bawipa nih a ka thim e ti bal siang an kai siang an dih hnu Bawipa nawl ngai ti lo. Cheukhat cu Bawipa nih a ka thim te pastor an tuan i pastor an tuan hnu Bawipa nawl ngai ti lo. Cheukhat cu Bawipa nih a ka thim i bang ti reverend pek i reverend an i bunh cang ah Bawipa nawl ngai ti lo. Hruaitu pakhat thim cu fawi ti nain nawl ngaih ding ti nan pek fawi lo. Jonah Bawipa nih profet a pekmi cu fawi te nain Nineveh kal dingah aa tim lo. Profet timi cu Bawipa nawl ngaimi ti si cu. Bawipa nawl ngaimi Jonah kha Nineveh kal dingah aa tim lo zeilawngah a nawl ngaihnak nih phan lo. Curuangah kha Nineveh kal ngamnak dingah khan tin nan pek hau cu tin nan cu tulio thlali thlanga tin nan si lo ti chungah ni thum chung tin nan nunnak vialte pek tiang in tin nan a kaiter. Moses cu Israel mi hna sin an luatter i kum 40 Faro siangpahrang inn ah a chiah. Zeiruangah Israel mi hna a hruai tikah a ral ṭha seh tiah. Siangpahrang inn chung mi hna cu an chunglei a ral ṭhat lo lenglei ral ṭha cu. Sal a simi hna cu chunglei ral a ṭhat zong lenglei ral ṭha lo cu. Kei he nai Kawlmi ka si caah hin ka chunglei Bawipa kaa bochan tuk ka lenglei ral ṭha lo cu. Ka chunglei cu Bawipa kaa bochan tuk. Vei le zong vialte si kho lo him lo tiah ka ti. Bawipa ca ka pa si kho lo him nawl ka ngai lai ka ti. Kan nu nih zingka breakfast va la lo ti ka la ngam lo. Kan nu nih va la lo ti ka la ngam lo. Zia na la ngam lo ti am ko seh ti na ral chia tuk na chia bak. Ka chunglei cu ral ṭha tuk nang kha mirang pawl hmai breakfast va lak i pakhan rak cawi ding kha ngam bang ngam lo cu. Lenglei ka ral chiat khawh ning hi. Pakan te ti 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 rak cuai ding kha ngam lo cu kim ka zo i Laimi an ka ti lai. Siangpi mi ti an ka thein ka lo cang. Keimah te ka lenglei nih khan ralṭhatnak kha a ka cawnpiak cu. Ka va kal i breakfast ka va lak i ka la ngam lo ka ci tuk lio ah ka mirang nu te kha lai kan khat hnu kan khat ala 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 i kan nga bak khi ti ti mirang nu tin a cawi cang kan nga ka zoh i Zeirang kha na ei lai ka ti ka khan ka ei lai ti aho ca ti ka vapa ca ka fale ca ze cuti ma si ko ti na duh zat nan choi ce van that ka ti ka lak ve ciammam kha mirang nu kha ka hmuh hnu cun ka lal tha cang kan hi kan thum kan li kan nga ka lak tin a cungah coffee ka chiah i tin lai put ka put ka put ka coffee ka din lam ciammam a lam zong poi lo ti ka put i mirang nu ka hmui kan bom lai ma ti o na ka bom a ka bom ya kal ti ko cutluk a khoi mi kha ka rak ti cu Ral vialte ka tei le ka lung chung ko mi kha coffee pakhat cawi hmanh ka ti cu. Cun Moses kha a ṭih lai tiah siangpahrang na chiah kum 40. Siangpahrang na kum 40 ummi cu a ral ṭha tuk lai ta lenglei ah keimah nih thla thum va um ding ka ral ṭha ko lai. Siangpahrang na nikhat a va lengmi hmanh ral ṭha cu. Atu Kawlram ah khin kan Laimi duh tamara a kai ciammam mi kha. Laimi tamara in kal te na vunci in kal te na ka rak ṭih tuk si ko. Atu cu duh tamara kai i ei nak an va leng i Cacawn ni nga ni zan le ka va leng i tamara in kal ka ka khan kai kha tam tuk i kai kha ka phan i ve tok le tamara in to me ka lal that kho ning hi hlan lio ka ti tuk mi tamara in to tamara ban an thei mo thei tuk asia phung an set lai mu e set deuh. Fung an set i tamara hika mipa pakhat a ra i kan rak thlah lai maw ti rak thlah u oh ka ka kei pakhat ka phan ṭhan hoi be tuam le ka lal ṭha chinchin tamara ing tuam e voi khan na kal cang ca cu nu an thei maw thei a inn pong ka phan ah kei pakhat um ri hoi pathum dah cuka cun an ka dir hnawh cang be tuam le tamara ing ba lo le rak ka leng lo ti ka ti cang rak ka leng lo ka ti lo mi kha Amah rak ka ti lo pi kha rak ka leng lo ti cu oh sima ti eh an ka hun piak i tamra hi ka mi pa pakhat rak ka leng lo ti an ti oh sia a inn tang ka phan ka ral tha chin chin cang a zuan ka zuang hnik cang a inn chung ka lut chung ka ka kial lei cu kei zong zei ka rel ti lo kei pawl kha an ning kan i sawh cang na nazi pakhat ei na ka va um i kawlram vialte ka ṭih ti lo Moses cu kum 40 bak um cu Pharaoh inn ah Kum 40 an luat hnu ah Israel mi an luat ma luat nemmam lo. Luat nemmam lo. Zeidah tuah hoi Bawipa nih tangdor nun kum 40 cawnpiak ramlak ah dawi ramlak ah tu lak ah funghreu pakhat he kum 40 va chiah. Tangdor nun kum 40 va cawnpiak. Tangdor nun te hna hi mi tampi cu zingka thlacam in ngah kan i tim cu. Zinglei cam in chun ah ngah cawl i zan le hman cawl i. Siapa, tang ka dor lai tu zing ka ti kan pai kan i thok kan i tong colh. Tang ka dor lai lo ka ti pawn kan i tong lo, ka dor lai ka ti pawn kan i tong zi da sia ti. Cu pai pan cang pai phit hen cu na na tong lo ko lo. Na dor lo ko lo ti. Ah, ka tim po a zingka khot ei tang kan kan i tong. Ka dor lai ka ti lo chun ni tlak kan i tong lo. Mi tampi cu thlacam cang nga cu an i tim cu. Ani kum 40 ti nan va kai ramlak ah tangdor nun. Tangdor nun kum 40, siangpahrang na kum 40, kum 80 um hnu ah Israel mi cu an luat ti si kha. Israel mi vialte cu Bawipa na hruaitu anmah hruaitu ding pa ti na pek chung vialte kha sal an si hau. Amak tuk. Mak tuk. Nan fale thluachuah lupi dingah kum zeidah Bawipa nawl ngeih tawn a hau. Mi tampi cu kan fale kan hrin hna i a ngan tikah evangelist si te lai an ti sawsawh i a ziat tama rak cang i bing a ei. Siapa ka fapa ka hrin lio thla ka rak cam cu evangelist thla ka rak cam tu cu kum 18 ah misual bik ah cang rong na Bawipa na tuah ti na cawnpiak lo pi. Can na pe lo pi, rawl na ul lo pi, te na kai lo pi, Bawipa nawl ngai lo pi, Moses kum 80 cawnpiak tu kha Bawipa na cawnpiak ti nawn na siang lo pi. Siapa ka siang ko e, nangmah duh ning na sian, Bawipa duh ning na siang lo. Siapa, keimah duh ning ka siang, Bawipa duh ning ka siang timi rak ka fiah tuah ka. Jakob fapa Joseph kha Bawipa nih hruaitu dingah a thim i Egypt ram ah sal a kuat cang lai. A pa kha khuit va hal sal a pe lai maw? Bawipa kha Jakob na ka lai koko kan leng oi Bawipa ka leng kha na fapa Joseph hi Egypt ram ah ka kuat lai sal in a siang lai maw? Nan fale kha Bawipa duh ning nan siang lo, nanmah duh ning nan siang. Jakob nih cun inn chungah um ding in a sian i sal si ding a siang lo, hlonh ding a siang lo. Cu ruangah Bawipa nih a lak i sal a kuat. Jakob zeitluk thlacam zong ah Bawipa nih umnak chim lo. Ni ni zumtu tampi cu Bawipa duh ning in nawl ngei kan i tim lo i kan duh ning Bawipa nih tuah seh ka fapa tlaumi kha nikhat a rak phan seh kan ti va tlau ta seh kan ti lo. Va tlau ta seh kan ti lo. Joseph kum 33 ah va tlau i Bawipa nih a chim lo umnak hmun. Kum 33 ah khan Bawipa nih hei chim seh Jacob cu Joseph kawlnak ah aa thawh colh lai. Minung hi Bawipa duh ning nun kan i tim lo kanmah duh ning lawng nun kan i tim. Thla an kan camter hmanh ah pe Bawipa siman kei hrawh ding thla an kan camter cu. Nu le pa hna thla nan cammi khin Bawipa timmi nan hrawh piak lengmang ahcun thluachuah nan co hlei lo ti su. Hi kan Joseph kha Jacob nih khan thla cam na kha lio khan tu lio thlacam thiam be ni hin um selaw Jacob cu ben hin sa va kal lai pu bebe ka fapa Joseph hi a tlau i umnak na ka chim kho maw zen oh ve a Potiphar inn ah um ti sela a va kal hnu zong cu atu lio cu minung cu ti Bawipa nih ti a phi lawng te nan kawl nawl ngei nun an cong lo ve ti atu le zumtu vialte cu nawl ngei nun an cong lo a phi lawng te an kawl an duhmi lawng te an kawl i Bawipa nun an cong lo Moses kha tangdor nun kum 40 cawnmi kha Bawipa sin Bawipa ka cong duh ti lo ti seh cu a cong lai lo thlah ko lai Bawipa nih an tontermi kha nun cawn loin nangmah duhnak phanh ding thla na cam men. Cun kan Paul nih zei ti? Doing the will of God from your heart. Na thinlung tein Bawipa lungton ding kha zuan hnawh tuah. Ka in cun Efesa chung zei a si? Paul nih Efesa kuatmi cu ti Efesa ngan paruk a hme pakhat ah children ngakchia pawl kha kuat a ti hna. Children, obey your parents in the Lord. Ngakchia hna kha ti Pathian nawl ngaih nan duh si nan nu le pa nawl ngai u ti bak si ko. Pathian nawl ngaih cu kan pem lo caah nu le pa nawl ngaih nih thok u. Ngakchia kha nu le pa nawl ngaimi kha Pathian nawl ngaimi an si a ti. Cu hnu ah zei ti rih hoi? Father, nu le pa zong kha nan fale kha Bawipa simanking hrawhpiak hlah u. Nan fale kha nan duh ning in hnek hlah u ti. Bawipa i plan ning a tuahmi an hnek hlah u. Bawipa nan fale ca simanking an tuahmi um lai kha nanmah nih nan duh ning hnek hlah u. Ca a thiammi kha sibawi na ṭuan lai ti hlah u. Bawipa nih pastor ding ah a thim si ahcun ca a thiam lomi pi kha pastor na ṭuan lai ti zong hau lo. Zeilawng ah Bawipa cu hmunthur chertu ding ah nan chiah cu. Bawipa nih a zawmi mi ṭha ser kho timi cu hman ko nain nangmah duh ning a zulh lai timi cu si kho lo. Mi tampi cu Bawipa nih thil a tuah kho lo mem lo timi kan zumh i kan duh ning tuah seh timi kan zumh chih kan kemh. Atu lio ah Rangoon ah hin ka sinah mi te ka fale an tam ngai. Ka nawl ngaih an i tim lo nain ka phaisa hman an duh. Bawipa ka zaangfai America hna ka rat tikah kan laksawng nan ka ṭhemh i laphat te ka pekmi hi Rangoon ka phanh tikah laphak kha mi sifak ka dang hna, hawikom ka dang hna, ei ong ngei lo ka dang hna, ka fale an ti khan a dang mi kha santlai lo an ka ti. Kei nih ziang ka ti, mihrut hna na dang hna an ti, ahodah ka dang lai ti, mifim hna dang hna. Kei nih mifim ka dang ahcun an ka lehrul colh lai. Mihrut ka dang ahcun a thei tlai lai. Zeidah nan i thim ti mifim dang an i thim thiamthiam ko. Ziah ka ti a thei tlai cu hngah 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 hau an ti mirum dang cu hngah hau lo ti si. Anmah duh ning cu hngah hau lo mi an duh. Kei le hngah a hau mi ka pemh. Kei cu tu mi sifak hi laphak ka dang mi hi kum zakhat ah thei tlai ding an ti zong e ka ti ko lai. Na thi cang lai lo ma keimah ca si lo te Kawlram ca pe faci ka tu cu. Mi tampi kan thei thiam lai lo. Kawlram thlenter le kan duh, faci le kan duh duh lo. Laitlang thlenter le kan duh, faci le kan duh duh lo. Kan khua thlen le kan duh, faci kan duh duh lo. Kan hmai le thluachuah cawk kan duh, faci kan duh duh lo. Kan nih kan duh duhmi cu faci si loin a cawk in cawk kan i tim. Thluachuah zong cawk kan i tim. Thluachuah zong kan cawk. Thluachuah cawk si loin faci tu si ee ti. Fungve mu khat na cin lai i a kau lai a thei tlai tikah na khat a tlai lai. Sinain mu khat na cinmi kha faci tu na va zuar a si ahcun fungve mu khat man awng ngah lai. Rangoon ka fale pawl khi ka nawl ngaih an duh lo, sinain ka tangka hman an duh. Cutikah kei nih khan kan nu he laphak kan dang tikah zei an ti zia laphak na dang ti zia ka dang lai lo amah rawl ei awk ngei lomi laphak ti din awk ngei lomi pe cu tikah ani na dang mi cu zeihmanh santlai lo e ti na tangka a dih ko lai ti dih ko hen seh faci cu dih phung pe su ani zei ti tangka kan khon piak lo kan mah ca simang in tuah lo dor kan tuah lo chator sor kan dol lo ti Voikhat America ka rat ahhin Bawipa na ka zaangfai la phan an kan tangmi ting zanga te hna phan. Ting zanga nan kan phan. Ting hra in chor kan dor lo an ti. Ting zanga ting hra cu anin ca tlawm ten ruah cu ken le chaw an dor ahcun theitlai um lai lo a miak nan ngah lai. A miak a ngawh kawlmi an rawh tluk in theitlai mi thluachuah an comi hi a pemh in tlawm tuk. A miak kawlmi hna an rawh ning le Faci tuhmi hna thluachuah an co ning khi a thlau tuk. Curuangah kum 12 chung tu ah khua kan tlawng si ko tingzali ting ah phanmi khi a dih lengmang ko. Zei an ti? Siangpahrang nupi cu an hman an hman an hman an hman lai la phak an dang an dang dang hna lai hmai an tar tikah zohkhentu nei lo an kan ti. Cucu kei nih a sia zeitin ka tuah la ti bana i chiah i chiah hna seh a kar an ei lai an thi tiang a rang le aw a kar ei mi cu thluachuah an co lo. Faci tu mi thluachuah an co. Siapa a si ahcun na chim ning sin na tuhmi vialte tu hi thluachuah na co mi hi a let tam tuk na co cang lai ti aw a tam tuk ka co lai. A sia na co tung lo ti hmailei kum zakhat kum na hnia ra lai ti. Cun nun dia lo pi keimah ca ka tu lo Kawlram ca ka tu. Mah ca lawng faci tu ding tin khoi ka Bible hman am lo. Vancung pennak cu mah ca tu si lo. A pennak ca tu si. Atu ka tuhmi hi kum 400 a ra zong ah poi lo, kum 500 ra zong ah poi lo, a rat ding a si paoh ahcun poi lo. Kha cucu pe Bawipa lungton timi cu ti mah duhnak hmun ah theitlai ruh si lo. Bawipa nih theitlai termi ah fungvei a tuhmi cu thla thum ah ei lai i bungkung a tuhmi cu kum riat ah ei lai. Hmailei thluachuah duhmi cu saupi a hngah ve lai. Israel mi hna Canaan ram tiang Bawipa pennak nan luh ni tim caah kum 80 an hngah hau ve. Moses an tuh caah kum 80 hngah hau ve. An thlacammi nih faci tumi cu Moses a tuh. Kum 80 hngah hau cu Moses cu anmah nih zohkhenh lo Pharaoh nih zohkhenh. Faci kan tuhmi hi Bawipa Pathian pastor lawng nan zohkhenh seh nan timi kha nanmah duhning si cu. Zumtu tampi cu faci na tuhmi khi Pathian hmanmi pa va tuh lo an ti cu. Asia Moses cu Pharaoh nih zohkhenhmi kha Pathian hmanmi nih zohkhenh tung lo. Bible rel ma zohkhenh tung lo. Pharaoh nih pei kum som nih zohkhenh ko cu. Bawipa nih khua khannak hmun ah a ummi hna cu an rawk bal lo. Minung khuakhan ah mi cu siang ṭhan phan an rawk. Cu lawngah pei Paul nih fale hna nu le pa nawl va ngai u. Pale hna nan fale kha Bawipa lungton ding in zohkhenh u. Nanmah duh ning zohkhenh hlah u. Sal le hna nan bawi le lungton ding va nung u. Sal a simi hna atu kanmah hi kan hrin ṭhan cang ah bawi deuh kan i tim cang. Anih cu bawi deuh ti lo. Nan bawi le lungton ning va nung nan bawi le lung nan tonmi kha Bawipa lungton he aa khat lai a ti. Atu lio cu sal si a ṭha lo ee an ti sal si ṭhat lo nak an chim. Anih si lo. Bawipa lungton na cawn duh ahcun sal sinak na cawn a hau ee a ti. Israel mi hna kha Bawipa nawl an ngaih lo paoh ah khan sal sinak a kuat hna. Bawipa nawl a ngai lomi paohpaoh kha sal sinak ah kuat hna. Zeiruangah Bawipa nawl a ngai lomi kha sal sinak a phanh hlan lo nawl ngaih a pemh lai lo ti si. Kha ka hin. Sihmanhsehlaw a mui in zoh hlah. A pumrua zong zoh hlah. Zeicahtiah kha a mui ah dawhmi le pumrua ṭhami nangmah nih na thimmi pa kha ka hlawt cang ee. Zeiruang dah a hlawt? A zia a chiat caah a ti lo. Nawl a ngai lomi hlawt si ti si. Zeitluk a zia ṭha zong nawl a ngai lomi hlawt. Mi tampi cu Khrihfa nun khi nawl ngei lei in cawn loin zia ṭhat lei in an cawn. Rawl na ei tikah pakan cungah darkio pahnih na chiah lai, ke lei ah cu darkio, or lei ah cu darkio, khuat din na chiah lai, laphang na din tikah a tan tan tiang din lai, a tanglei na din lai lo. Me na ei tikah na ke lei in na suak lai, na or lei na suak lai lo. Na vun ei mi nih an in zoh sual na khai tik zongah on on ter lai lo. Ti zia ṭhatnak an cawnpiak i Bawipa nawl ngeih an cawnpiak lo. Kha pawl kha zeidah an tawn? Rawl ei a thiam lomi hna an nautat cang. Nautat nun an co cang. Khuate mi kha an zomtaih cang, zomtaih nun an co cang. Khuate lei rami le rawl ep a thiam lomi hna kha minung an rel ti lo. Kha. Bawipa lungtonnak ah an i hlat tuk cang. Hlat tuk cang. Khrihfa zia cawnpiakmi hna cu nawlngei nun ah an i hlat tuk cang. Zeitin lai rawl ei thiam lomi kha na ngei thiam lai, na zaangfah lai, hmaiphiah thiam lomi na ngei thiam lai, na zaangfah lai. Tidin thiam lomi na ngei thiam lai, na zaangfah lai. Umtu dan thiam lomi na ngei thiam lai, na zaangfah lai. Bawipa nih kha pawl kha thluachuah pek hna, kha hna thluachuah na sinah aa ṭhial ve lai ti sel cu. Nangmah zeitluk na thiam zongah thiam lomi zaangfah na ton. Na thiamnak langhter hau ti lo, anmah ngaihthiam nun cawn hau. Mah thiamnak langhter le ngaihthiam nun cawn van le vawlei naa thlau. Mah thiamnak langhter cu ti mi huat tonnak. Ngaihthiam nun cawn cu ti khanan tu nih an kan zaangfah lai i khana cun in an lungput tiva a luang lai. Thluachuah tiva a luang lai. Kha atu cu ka vun peh nawn mu. Bawipa zan riah hman ding zong ca mu. Mi tampi mit in hmuh khawhmi thil ah hin Bawipa lungtonnak a tlau lengmang. Tlau lengmang. Zeiruangah mi nih kan hmuhmi cu lenglei ṭamh kan hmuh i chunglei ṭamh kha kan tlolh lengmang. Lenglei ṭamh lawng in thil a kal tawn i chunglei ṭamh kan tlolh paoh ah khan Bawipa lungtongmi kha an tlawm chin lengmang. Bawipa nih zeiti lenglei aa ṭamh ṭung i chunglei aa ṭamh lomi hna Bawipa nawl ngai lomi hna cu ka hlawt cang ti a hlawt cangmi te hna kha biatak tein kan zuan hnawh tikah Samuel aa chuah sual dengmang. Chuahsual lengmang. Taksa ti kan pem i lungthin ti kan pem ti lo. Ruahning ti kan pem ti lo. Ruahnak ṭha zuan hnawh lo ruahnak chia kan zuan hnawh. A pumrual ṭhami nih a thazaang ngei ti lomi tha ngei lomi hna kha bawmh ding len thazaang hman loin velh ding len thazaang kan hman. Upat len thazaang hman loin nautat len thazaang kan hman. Thluak a fim a ṭhawngmi hna nih thluak a fim lomi a hrutmi hna kha bawmh ding lei in hman loin hlen in an tangka chuh len kan hman. Bawipa zummi hna nih a zum lomi hna kha Bawipa sin phanh ding in ngaihthiam lei hman loin hell kan kuat hna. Cuti kan lungthin cu lenglei in lenglei in a kal cang i Bawipa lungton dingmi a sunglawi tukmi tam tuk a sung, tam tuk a sung, tam tuk a sung. Tangka tampi nih a cawk kho lomi kha tangka ngei lomi nan cawk thluahmah ko, cawk thluahmah ko. Tangka tampi ngeimi nih duh tawk an cawkmi kha tangka ngei lomi nih an cawk lo. Tangka tampi ngeimi nih an cawk kho lomi tangdor nan tangka ngei lomi nih duh tawk an cawk. Ngaihthiam nih an cawk. Bawipa lung ton ding te kha foi an cawk. Rawl ul thlacam in ngah dingmi bik hi sianginn ṭha kai le ka ngah lai tiah kan ruah sualmi tampi. Sianginn ṭha ngai ngah dingmi zong kha rawl ka ul le ka ngah lai tiah ruah sual zong si kho. Kan cawkmi tampi um. Amah le sining Bawipa nih zeirong ah rawl ul thlacam a kan cawnpiak. Chunglei lungthin tiangin remhter a kan duh. Mi tampi cu remh cu kan thiam nain a thukmi ah kan phan lo. Lenglei lawnglawng kan remh i a puan tukmi lawnglawng kan remh i a puan tukmi remh ah kan can tam tuk kan hman i chunglei ah a sunglawi tukmi remh can kan nei ti lo. Kan ṭamh kho ti lo. Lenglei ṭamhnak ah kan can vialte kan tangka vialte a dih tluk in chunglei ṭamhnak can kan nei ti lo. Mi tampi cu lenglei ah kan ṭhang i chunglei a ṭhan dingmi kan tlolh dih. Mi tampi cu lenglei ah kan dam i chunglei dam dingmi kan tlolh lengmang kan tlolh lengmang i cucu zeitindah kan ngai lai ti kan kawl tikah Bawipa lung a tongmi an um lo caah chimtu kan nei lo ee. Atu a ra dingmi hurricane durian cu a lampalnak an theih dih. Hitin a kal lai ti an theih dih, khoi a thok ti an theih, khoi a dong lai ti an theih, khoi dah kal lai ti an theih, tlik tak ding zong theih dih nain Bawipa nawl ngeih ning an pemh hlei lo. Bawipa nawl ngeih ding in hi a tuahmi timi kan pemh lo. Nikum thongkhat a thong hnih le kum 17 kum 16 ah khan voikhat a ra i cuka a rat lio ah khan an beach ah an duh bikmi beach a ṭha bikmi heaven tiah min an bunhmi kha lenglei in heaven a si nain chunglei ah heaven a si lo caah thli nih a hrawhpiak dih hna hrawhpiak dih hna. Kha lio ah kei nih ka chimmi cu heaven timi sullam pahnih um. Pakhatnak heaven cu kanmah duhning um khawhnak. Kan duh paoh kan um khawhnak kan i nuamhnak hi pakhatnak heaven. Cu pakhatnak heaven kan duh paoh kan um khawhnak cu kan rawhnak hmunhma ngan bikmi. Heaven pahnihnak cu Bawipa lungtonnak heaven. Bawipa duhnak a zulmi Bawipa ngaimi hna nih an comi nun. A ci beach ummi heaven timi cu ti tangka in an ser i tangka ngeimi hna nih an va i nuam i heaven an duhmi paoh an ngah. An duhmi paoh an din. An duhmi hlan sak, an duhmi paoh an lam, an duhmi nungak an ngah, an duhmi tangka an ngah, an duhmi rawl an ei nain chunglei ah Bawipa lungtonnak heaven kha an nei lo caah thli a hran cang kan an ṭap dih. Ṭap dih. Zeidah an tuah? Insurance an kawlnak ah an thi lengmang. Insurance ka ngah lai maw? Tarinca ra ka zei ti tarinca ṭialmi pa nih 2017 a rawkmi vialte hna kei kha 2012 ah ka inn a rak rawk i insurance na kan in pek lai tiah an ka ti ti tiang an ka pe rih lo, kum nga ka hngak cang. Nannih cu hi hnu kum nga nan hngak ve lai. Zarh khat ah ngah i tim hlah u law ti hna. 2012 pa nih 2017 kum nga hngak a ngah rih lo. 2017 pa nih nikhat ah ka ngah lai tiah an ti he tiah an ṭap. Process um lo in mitthli tlak cu ti. Hngah nun tel lomi zuanhnawhmi cu ti lungdonghnak a si ee. Hngah nun tel lomi lungtonnak tel loin ngah colh ding thlacam lengmang mi. Faci tu cu theitlai hngah a si i faci tu lo pawl i atu bak thlacam tu bak ngah timi pawl cu theitlai um le a cawkcawk si caah a cawkcawk mi pawl nih faci tu mi hna nun an phan kho lo, phan kho lo, phan kho lo, phan nang hman lo. Atu i thli rami hi atu thli a ra i inn a rawkmi vialte ah cun a kan liam seh timi a bawhmi hna cu inn cu an liam ko lai nain an nun aa thleng lai lo. Atu thli rami hi Bawipa nawlngeihnak cawn ding a ti a timi hna cu facing an biapin tuh cang. An inn cu rawk ko hmanhsehlaw let zakhat an ngah lai. Let zakhat ngah lai. Inn pakhat rawk i inn zakhat ngah ding timi theimi hna cu an duh tuk lai nain Bawipa lungton cu an pemh lai lo. Bawipa lungton cu ti mah bochanmi vialte hrawhpiak ta si ee. Bawipa lungton na duh sin na bochanmi vialte hrawhpiak ta hnu ah bochan ding mi um ti lo ti Bawipa na von i bochan hnu ah na bochanmi let zakhat an pek ṭhan lai. An hrawhpiakmi kha an pe ṭhan lai lo i naa bochan ruangah an hrawhpiakmi let zakhat an pek lai. Cucu tuchun ah tadi kha lai nangmah vancung na kawl si ahcun a rawk lengmang ko lai. Bawipa vancung pennak na kawl ahcun zungzal a hmun lai. Bawipa thluachuah pek ko seh. Caan tampi ka vun hman i Bawipa thluachuah pek ko seh.